Ready. Option X. Praegu ei ole kiiret veel. Kiire on peale piiksu alles. Op! Kukka alla. Kõvasti hoia. Seisa sirgelt. Ei, sa ei pea jalga ära võtma, lihtsalt seisa sirgelt. Nii, lukku ei pane. Are you ready? Stand by. Beep. Lase kolm. Kolm oli. If you're ready, unload, show clear. Show clear. Clear, hammer down and holster. Seisa sirgu. Ja seisa näoga nagu sinna poole, eks ole. Ja võt nii. Kas on lukus? Range is clear. Nii, nüüd sa paugutasid küll üle aru neid siin. Niimoodi, vaatame siis üle. Siia kümnesse tekis juurde 1, 8, 2 ja 5 ja 3. Vaatame teised üle. Kolm alfat. Isegi double action läks paika. Nii, kolm alfat. Tubli! Jõõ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